Геннадий, Чимитов Сергей Гергенович. Приготовиться Толстолобов Вячеслав Владимирович. Ульяны нету, куда я убила? Я ж тут сижу. Два, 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 два. Два красных? Стоять! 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 Созвонимся. Чисто техническую победу одержала Чимитов Сергей.